3 апрельыште Российыште донорын кечыже палемдалтеш. Икымше гана еҥын вӱржым 1932 ийыште акушер Андрей Вольф самырык авалан колтен да илышыжым арален коден. Тачысе кечынат вӱрым пуышо еҥ-влак шагалын огытыл. Тидын нерген Кристина Быкован сюжетыштыже ончыза. Донор шомак латин йылме гыч пурен да пӧлеклаш манмым ончыкта. Вӱрым пуымаш еҥлан ойгыш логалме годым илыше кодаш полша. Тыгай процедур кажне ийын миллион утла пациентлан кӱлеш. Тиде амал дене Россий тазалык аралтыш министерстве 17 гыч 32 апрель марте вӱрым пуаш кумылаҥдыме арням увертарен. Тудын тӱҥ шонымашыже калыкым донорствын кӱлешлыкше дене палдараш, вӱрым пуаш тараташ. Шукыжым вӱрым сдатлыше-шамыч мемнан донорский светофорышко эртак кончат. Могай группа кӱлеш, тудо группым гына такше налаш тӧчена. Шке паледа, что вӱр шуко огеш иле. Шукыж годым 15 гычын 5 кече марте гына вӱр ила. Мемнан станцийыште лач первый, второй, третий группым, четвертым гына она ончо. Эше фенотип тыгай моло названий, кунам могай антиген эритроцит ӱмбалне ме тудлан характеристикым пуэна. И вот южгунам тыгай редкий фенотип годым, кунам уке тыгай фенотипан вӱр, тунам годым ме донорым телефон дене ӱжына, и нуно толыт, любой времаште толыт и вӱрым сдаватлат. 15 гыч 30 ияш марте обследованийым эртыше кеч-могай айдеме донор лийын кертеш. Вӱрым сдатлыше еҥлан специалист-влак вареньым, киндым, емыж саскам кочкаш, сокым, морсым, компотым, сакыран чайым йӱаш темлат. А вӱрым пуымо деч ончыч донорлан анальгетик ден аспириным йӱаш ок лий. Донор-влак коклаште утларакше пӧръеҥ-влак вашлиялтыт. Ӱдырамаш-влакын чотышт 30%-ыш шуэш. Вӱрым мыйым сдатлаш кумылаҥден пелышем. Тудо уже сдатлен коло гана. Тудым ончен, мыйын тоже желанием лектын. Сдатлаш мыланем логалын кок гана веле. То методводым пуат, то давление мыйын уже кугу. А тыгеже сдатлаш эре тыршем. Икымше гана вӱрым сдатлаш кайме годым мыйын тургыжланенам. Мыйын пульсем кӱшкӧ кӱзен. Но вара чыла лектын сайын. Мый вӱрым сдатлаш ик ийлан 4 гана коштам. Нормо дене келшышын ӱдырамашлан мыняр вӱрым пуаш лиеш, тунарак сдатлем. Кунам изам аварийыш логалын, тунам икымше гана донор лийынам. Тылеч вара эреак вӱрым налме станцийыш коштам. Палем, тиде вес еҥлан илышым арален кодаш полша. Донор-влакым вӱр налме станцийыште эреак вучат. Нунын радамыш коклан тӱрлӧ организаций-влакын пашаеҥышт тӱшкан ушнат. Метр телерадиокомпаният ӧрдыжеш ок код. Икмыняр ий почела журналист-влак донорын кечыже вашеш вӱрым сдатлаш миеныт. Вӱрым налме процедурым шукынжо огыт йӧрате гынат, вес айдемылан полышым пуаш шонымаш чыла мондыкта.